Uzora malmani bagai ani hambang bung ya parkha chini sarkal ni leader okno tai chini Kaitorno uzora kokborok bai kok sanani khub tukjaka kintu ang chesta khlainai kokborok bai sanani ani speech sigang ekta kobida poem ang porina muchungo abongkha इंराजी kok bai ulo kokborok bai kisa ang onubat khlainai इंराजी bai sujak tongo bai Kristina Rosekti o kobida suinai kisa pore granai norni bagai. Love came down at Christmas, love all lovely, love divine. Love was born at Christmas. Star and angels gave the sign. Worship with the Godhead, love incarnate, love divine. Worship we are Jesus, but wherewith for sacred shrine. Love shall be our token, love be yours and love be mine. Love to God and all men, love for plea and gift and sign. Christmas o hamzak mo o love prem ko banze bai jeta prem hun mane abo Christmas puro achayo hamzak laima o hamzak ma abo Christmas puro se achayo hunai o kobida sunai Krista Rosetti chungnora seikna rakha o Christmas angkha Kaitorni Hamzak ma manifest prokasung mani chini bagai borok musun munusurong ni bagai Kaitorni hamzak ma je manifest mani prokasung mani hamzak ma Bible sujak tongo Kaitor o songsarno hamzak mani bagai bini songdari sajla rohor kha bono je poito khlaina rok tai komore we pai playa langmam manate ke pai playa everlasting life tamne bagi Christmas ang tamne bagi chong boridin no chong a celebrate khaitong palon khaitong chong karon ka omong kha Kaitorni hamzak ma je borok munusini aro sok phaimani sal Chini besang ocong saya mana omol te yang kisah reflection rana yo. 25 tarik je Christmas anti Christian rally khainai mani. Apun ocong bahai ke handle khainai, bahai ke ocong utoro nai. Tai kunu formula kerek, kaisa formula jisu je Bethlehem acai puru tui pai mani. Oh hamzak ma, apun chini formula, apun chini weapon. Apun chini offstrong nai love hamzak di nono hamzak ya rokno nini sudro no hamzak di oh hamzak ma bai buino mechendi shaitan no mechendi amani first point ang salam chungo America rok chungno ko borok super power Markin Juktaraष्ट्र super power Kebo paya berono, kebo mechani maya tabu zora Amerika rokna. Amerika rok, Afghanistan rokna, waisele mechen kha. Taliban rokna. By force, hamzak ya, hamzak mapaya. Not with love, but with weapons. Silai by, bomb by. Waisele boro mechen kha. Afghanistan rokna. Hai pano tabu tamu kha. Waisele boro mechen mani. Afghanistan Taiwan sa Taliban rok thai khatao America borok America agi Afghanistan me chemani apo lasting ya Taliban rok wise Taiwan sa pai khatao Taliban sarkar Taiwan sa asai kha tamne bagai by force जबरदस्ती बरोनो में चेनो सिलाई बाय बॉम्बाई अब लास्टिंग में या
Kintu Hamza ke Afghanistan ono borok mesen kan kai tabuk zora Talibarok Hei kamu Kintu Kristeno Jisu o Christmas o bo Hamzak ma bai paika acai paika o Hamzak ma love o Christmas o acai ka Tripura hau bo jungno Christian family ulo tabu nai di practical life o tabu molsom bai kopro sanai bacang kutum lai koro tansanga Asal bubograni je mothani leader ni kok thansa Jisu ni aro sutang. Agile chang asik thansang ya. Agile chang wansa se. Wansa hai. Chini bumung rok kami bumung rok naidi mosombo deborma bo sob chang wansa. Kintu tabuk tang chang thansa. O Christmas ni bagai. Abne bagai Kaitorni mung lob jak thang. Love among nai chini weapons among nai chini ostro among bai chang Tripura o monak mahawa chang machen nai shaitan na machen nai love your enemy tamne begai o Christmas o hamjang ma achai kha achai phaika amono nang use khaidi bebor khaidi o hamjang ma no nang kaplai ngai nang kaplai mane lasting ong nai abo tiki nai abo Christmas message Ditio message nga Christmas o tawni bagay Jisu borok munu sungay bo acai pai among ka English gok by incarnation Kaitorno ngay bo Kaitorno pano isorong pano borok munu sungay ker borok munu sin rup non teye bo acai mani acai pai mani among ka incarnation tawni bagay bo incarnate borok mun sung pai bo chungna hamari ran ni bagai to bless us chung Eden bagano agi autom pai hoba Adam and Eve borok sumsok oklai mani bagai chung tai hamari mali mai mandia sumsok gunang mang borok chung ka jesa pada klai di Kaitorni besengko chung Jotono sumsok gunang borok Tai lama kere yaron yok nani. Aboni mege Christmas o. Kaitor borok munu sungai bo acai peka Jisu rup Jisu ngai. Chuna hamarir nani bagai. O Nangnai sabtawo. Ang nisu koreo nisu nayo YouTube ang confirm klaika. Tabuk Israel by Palestine borok juddu khalai tongo juddu nanglai tongo walai lai tabuk. Israel by Palestine, Israel yang Kaitorni bosla, tabuk se Israel tongko, Komoria. Agi Kaitor saja Kaitor Bible abuk saja kordi, sijak tongo. Genesis 27 rogo, Genesis 12 baro rogo congpur gangkai. Kaitor, umai kesao. I will bless those who bless you. I will curse those who curse you. No hamari renai rong no ang borok no hamari renai no seraimu renai rong no ang seraimu renai serap renai tabuk jero kok thik tongko Kaitorni busar rong no ke bo seraimu serap remaya serap repano soglak soiglak o Nangnai sabtawo Turkey desni MP kaisa member of parliament Israel rong no nai Slermani borok no serai mung ramani kars khai mani serap ramani MP krosa tamong ka o serai mung rupro wais by heart attack man ka amang khub wanai tong ka heart attack rid rok kalai kha bajok pudop Kaitorni busar no ke bo serai mung ramaya Kaitor ordi hamari Khwlaijak borok rong no borok munu sorok serai mung rupano o serai mung borne aro thanglak abone be Christmas jangka chongna hamari rnani bagai Jisu acai phayo chongna serap rnani bagai choro serai mung rnani bagai abono chini borro sia ko tabu jora seme ko Tripura borok Amerika rong ni moto kaisangka tamne bagai Amerika ro asak Israel rong chuba tabasek borno saizo khlai Amerika Israel rong no among ka borno team I will bless those who bless you. I will curse those who curse you.
je Israel rok no hamri rai rok se borok hamri mannai abo thik tabuk ongoi tong Jisu no hamri rai rok borok se hamri mannai Jisu no poito khlaina borok se poito mannai taga sujak tong Genesis so chongno go Adam bay hoba borok je sumsok klai mani yagula Adam no kaitor tamohon omo bang sanam chung curse is the ground because of you oh hayong oh songsar oh habo srai mung nang kha nang sumsok klai mani bagai borok simia borok rok sumsok klai mani bagai oh manai rok joto prithibo tongnai rok bosrai mung man kha chini khetorok chini hukrok warok tok rok musuk rok misip rok borok bosrai mung manjak mang akok thik no cheng chrai phuru cheng apuru Kristiania ambo gonani borok no jaga tongo khet tongo kintu maikri mairung sikri mai chanani karon tamo cheng sumsoko apuru jaga tong pano mairung gre rangri gre tamne begai abu bible sujak tongo curse is the ground oh habo srai mung nang jak se borok rok sumsoko klaimani begai kini mokol thiok jagai tong ya srai mung nang jak borok arno yogna ne angka Jesus se tai lama kre omonang sanam chungo karakhe o tripura ha chung yogna ne angkai o srai mung ne Jesus se lama tai lama kre kini be tai lama kre tripura borok ne bagai tribal ne bagai tai lama kre chini identity chini somaj chini culture busuk kamai tongkha koroi tongkha chang basuk deman Aboni bubung wansa bubung sidan torai mosom kroi kangke rai ekdom right title Aboni tribal ne bubung ya kintu chini buslar rone tabuk abumung hai pharlia chini identity chini culture tabuk Christian ngai abu phaikha tai kumar choron bokto bahadur rok nuk lak tai tabuk tamne bagai chini asol bubung phaine ka tabuk tamne bagai jisu ne bagai Kintu chini borok siako dini zora, Kristian kakai culture kamawo, somaj kamawo no, kabang ma kok sa thai tong. Kintu ay duita point te yang orang muthang na yo. Kaisa ka hamzang ma bai, hamyano machende, mia ang bisrang go jawa horo ang kok sapro, ani gandara achugai tong taisa kai khoro kaisa bini bung tamong poka sunil. Bo baptisma namani balu yako. Eksapta sukse bosaka oposistero rally khainai boro ang khana wabun bagi angkle Kristen habani hono bo khop challenge ani bagi paidi o hamzak ma o love prem se changna amo se changna me amo se changna lasting khainai paidi chini osro prem mongthong hamzak mongthong amo chang use khainai second tam sa kamang second no bless hamari Kaitor chongna hamari rene bagai o Christmas of Friday